Nidanga i Zogam i Zomite lakah tua dan a kimu mengmeng khol lo. A kamsiat huai mahmah. Gui awk nopna lungsim. Mangpau in suicidal spirit kici. Lungsim kigak luatna pana a piang, depression pana a piang. Gui awk nopna lungsim pen Zomite lakah, a diakdiak ei gamdang a tung Zomite lakah hong lumlut simsim hi. Guai aw, ken Pasian mai-ah thumthum tautau a ngawng kikawi a na sep khop ding lo ngal. A dang thupi ka sak om nawn kei. Zomite bang diakdiak Mangte pau le competition spirit, kidem nopna lungsim bekbek om in, pawlpi khatte a music van uh a hoih leh a media lampangah en dem ni a ci. Amau tua dan hi ahih leh en biakinn hoih mahmah i neih mateng ci. Kidem nopna lungsim, music band khat, praise and worship team khat nangawn kei mic a volume ngaih deuh leh a ci mah. Guitar, bass le lead nangawn kisim dem ci i ta lo. Topan amah pahtawi ding bek deih a, ei kisim dem ding Topan deih lo hi. Ei i kha tualgal kidosak ni loh pen Topan deih lo ahi aw. Kha Siangtho in deih lo ahi. Kha lamah na lunggulh nak leh khial ta leng, mawh ta leng, Topan hong maisak. A cing kim la kuamah kiom kei. A khial ngei lo la kuamah kiom kei. Khelhna a phawk a, Topa hong maisak aw a ci teng maisak hi pah lel. Nidanga i Zogam i Zomite lakah tua dan a kimu mengmeng khol lo. A kamsiat huai mahmah. Gui awk nopna lungsim. Mangpau in suicidal spirit kici. Lungsim kigak luatna pana a piang, depression pana a piang. Gui awk nopna lungsim pen Zomite lakah, a diakdiak ei gamdang a tung Zomite lakah hong lumlut simsim hi. Nung kha sawn mahmah in zong Chicago ah pai in ah, ni 10 val Topa na ka sepna sung uah, hiah Sia Khai Siante pawlpi ah nih le thum lak panin nupi khat in teltaka teci a pan sinsen in, suakta kei leng ka gui awk nang, kha lamah tutung in suakta kei leng ka gui awk, ka kikhailup nang in khau zang khat bek ka hawmthawh hi in zang nih ka li ci. Mipi mai-ah teci a pan ahih manin ken Topa minthan nadingah a gen kiksak. A mi nu in ah, nupi hi ei tua maw, pasal tawh ta tawh a, Zomi sungah kha nin in na hong sem in, i pu i pa khang in, khang khat in khat vei zong i zak mengmeng loh, gui awk cih pen Zomi gamdang tung khangnote lak diakdiak ah tam pha mahmah hi. Heh kei un, na min uh bel hong lo kei nung, a iang a thu hong gen nung. A nambat phazah zong gen dah ni. Tam khop depression panin suakta a, a nambat phazah gen dah ni. Tua depression panin suahtakna a ngah banah tutungin suakta kei leng, kei maw, kei le kei gui awk dinga khentat khinta a ci. I tate khat sang tamzaw hi aw, tua ciang bek hong gen del ning. Khat sang tamzaw hi aw, na nu na pa kua a bawi ka cih uh ciangun, ka pa tua hi, ka nu tua hi. No thei kim khol lo ding hi uh teh. I tate, na tate uh khem kibawl kei le zingah thai-ah liangzawl tungah a kikhailum dingah i mel kithei lo ahi aw. Khem bawl, crusade bawl kha mangthangte a dinga kap a thum a mau cih pen Pasian vangliatna kilat nading ahi aw. Nang na thum khak kei a, na tau khak kei le zong, nang tangin na tate suahtak nadingin a thum khitui luang tampi tak leitung mun tuamtuamah om ahi aw. Mailamah guai vei khawm tek ni, tua hi kei kong gen nop maw. A khau a suahtak banah gui awk theih nang pen khangnoten tam thei lo zen uh hi. Khau bek tawh hih tua khet loin i tate khat bangin dailenna, toilet siansakna zatuite, tuate zanin tho in ah a dawn dingin ka kithawi ngei ci. Nu le pate motpau kha het kei ni aw. Kei ka ciamnuihte ciamnuih hi in, ka cihtakte Jesu min tawh citak ka hi aw. Vei khawm ni. Tu laitakin nang a vei lo pen i tanu tapa zong a gui awk thei lua ahi aw. Vei khawm ni, hong zawn ing. A khau la vei ni, a leitung nuntakna uh la vei ni. A pian khit ciang kibawl thei nawn lo. Oxford University, Regent's Park College a siapi kum tampi tak a sem Paul Phillips kici theologian khat pa, a tapa gui awk. A gui awk khit ciangin lungsim na lo mahmah. mah ahih manin thu ngaihsunsunin theology laibu khat gelh hi. Hoih kisa mah e. Ko Oxford kah ngei, kei zong tawmvei kah ngei sunsun ka hih ciang textbook khat in hong simsak in zong zak nop mah e. Ahi hang a sipa si khin, a tapa kikhailum khin ahih manin a laibu gelh bangzah takin a minthang zongin a tapa thokik lo hi. A sih ma-in phawk hileh tua laibu gelh la kul khol ken cin a tapa la si lo ding. Leitungah Pasian mizat in ah tawlpi khat hong minthang khia mahmah. Billy Graham hoh laih phial ding ahi hiam a kici dektak Rick Warren. Rick Warren Pasian in nakzat khia mahmah, Ngimna tawh sawn cih laibu gelh in minthang mahmah. A tapa guih awk hi. Guih awk ngiungeu hi. Zomite lak bek hi loin Mangkangte lakah zong hih guih awk nopna kha pen suksia kan lai ahih manin, guai aw, pangkhawm ding hi aw. Kinuihsan kei ni in, ki-elpuak kei ni in. Kei ta a dam lai-in nang ta veikhawm ding hi hang. Nang ta a nat ciangin i vekin kingawngkawi in ah thu ngenkhawm. Kigenkhol thei het lo ahi aw. Khem a hua penpente tate zong a sihsuah dektak mai mel uh kitheih hiau lohpi. No a nu le pate min ko ken gen dia kilawmsa lo ka hih mana a gen lo hi in maw. Dong leng amau hong gen uh ahi. Guai aw, ken Pasian mai-ah thumthum tautau a ngawng kikawi a na sepkhop ding lo ngal. A dang thupi ka sak om nawn kei. Zomite bang diakdiak Mangte pau le competition spirit, kidemnopna lungsim bekbek omin pawlpi khatte a music van uh a hoih leh a media lampangah en dem ni a ci. Pawlpi khatte amau tua dan hi ahih leh en biakinn hoih mahmah i neih mateng cin. Kidemnopna lungsim. Music band khat, praise and worship team khat nangawn kei mic a volume ngaih deuh leh a ci mah. Guitar bass le lead nangawn kisim dem ci i ta lo. Topan amah pahtawi ding bek deih a, ei kisim dem ding Topan deih lo hi. Ei i kha tualgal kidosak ni loh pen Topan deih lo ahi aw. Kha Siangtho in deih lo ahi. Mun khat khatte a siate khawng a it lo mahmah kinei in, a hiang pawlkhat a langpan nop man peuh vua a it kinei cih khawng. Judah sia ka zo in zong a Topa a va nam phei ta ve. Ko siate dingin zong ong nam khempeuh pen ong itna hi khol lo. Molh tuma ong zang nuam. A nin kha pen Jesu min tawh deih khang guai. Amen. Deih nawn khang. Deih nawn khang. Jesu min tawh hawlkhia mang ni, deih nawn khang. A siangtho kha bek deih ta hang ei guai. Amen. A vanglian kha bek deih ta hang ei. Nuntakna kha bek deih ta hang ei. Amen. Kiphut lunglungna kha deih nawn lo. Amen. Nuihkhop liailiaina Kha Siangtho bek deih. Amen. Kisimdem kilangdemna kha deih lo, kipawlkhopna kha bek deih. Amen. Sawltakten a lungsim uh le a neihsa khempeuh uh sawltakte khephungah a suntak uh ciangun khanlawhna piang pan hi. Eite zong i lungsim i kha khempeuh Jesu khephungah i sunkhop ciangin khanlawhna piang pan ding. Pawlkhat khatte amau tua siate sam ahih leh tuate sangah a minthang zaw sia khat en sam lai le. Demna tawh sam kei unla, na veina tawh sam un. Topan maw hong hehpih leh suangtum khat nangawn tawh zong mi khel thei a, na nengno khat tawh zong lano tung bekbek ah zong Jesu tuang liauliau thei hi. Pasian in a zat nop peuh zang thei lel hi. Demna tawh na sem kei ni in, Topa pahtawina tawh na sem ni cih ken ka teci pan kawma kong hanthot nopna. Zomi teng khang lo le i pam a Mangte zong Topa kha in lawng phei thei lel ding hi. Zomite i gamdang tunna in refugee hi mah ta se leh i ciah kik tak ciangin kha refugee. Amen. Ciah le kuan a kibang lo mah hi lo maw? Sia Lang Do Khup in hauhna le khansauna laibu gelh, hauhna thu thupha gen gen gen, amah la hau nai lo. Lamka lamah khangnote in, Sia Do Khup, tua ahih leh nang na hau pah hi aw. A kuan lam kuan seng dih mah pong ei hi aw. A kuan lam kuan seng dih mah pong ei mah hi a mate. Ei zong i kuan lam pen refugee. Malaysia tawn zong om ding, Delhi tawn zong om ding, Thailand tawn zong om ding. I lampi koi lai koi lai hi ta se le i ciah tak ciangin kha seng dih mah a puate. Amen. Mangkangte kha a puate Topa'n hong sak ta hen. Zo kha zong pua ding, Mang kha zong pua ding. Amen. Tu laitak a kuan hi pan hiang ei kuai. Kuan seng dih mah pua nai mah ding a, i ciah tak ciangin seng dih min Topa'n hong puasak ding hi. Johan a lian 3 a neu 34. Pasian sawlpa in Pasian kammal mah gen a, Pasian in a kha vangliatna tehna om loin a pia hi. Ciangtan om lo bek hi lo. Ciangtan om lo i cih tak ciangin a tehna a pi ciang ahi zongin, a tawi suang ahi zongin, tawi bangzah, tikal bangzah pha a, ahih kei leh kilo bangzah pha a, cih a tehna om in ah, ciangtan om lo a hong piak leh tehna a om hangin, ciangtan a om loh khit nungsang khawl cih a om thei lo khopin hong pia cihna hi. King James Version ah ciangtan om lo bek ci loin ah, a tehna a om ngiat loin ah, a Kha Siangtho vangliatna hong pia ci lai hi kuan. Pi bangzah sang, pi bangzah sau cih tehna om lo. Kha Siangtho vangliatna. Tai bangzah pha, falong bangzah pha, kilometer bangzah pha cih zong om lo. Letmat bangzah sang, pi bangzah sang cih zong om lo. Tehna om vet loin ah, a Kha Siangtho vangliatna a pia hi. Bangzah gik, tawi bangzah, tawi 25 maw, kg 30 maw, pong 25 maw cihte zong om lo. Kha Siangtho vangliatna pen a dung a vai, a gihna, a zanna, a bang, a tung, a niam, a pat le square cihte zong om lo. A sahna letmat bangzah, a panna bangzah cih om lo. Tehna a om ngiat lo kha vangliatna a pia hi. Kuate tungah ci, Pasian in a sawlpa, Pasian kammal mah a genpa tungah Kha Siangtho vangliatna a tehna om loin, ciangtan om lo bek hi lo, a tehna om ngiat lo. Pi ciang kul kei, lamte kul kei. Pasian in ama sawl nang, Pasian in ama thu a gen nang nu, a kammal na gen laiteng a lungdam lua. A singlamteh thu na gen laiteng a lungdam lua. A sisan thu na gen laiteng a lungdam lua. A sihna thu na gen laiteng itna ahih manin a lungdam lua. A thawhkikna thu na gen tak ciangin vangliatna gualzawhna ahih manin a lungdam lua. Hih Pasian kammal sungah a om, Pasian kammal na gen laiteng, Pasian sawlpa, Pasian kammal a gen ciatciat, a gen ngiatngiat pa tungah tehna om loin a kha vangliatna a pia hi. Tehna om lo a cih hi ei guai. Tehna om vet lo. Ciangtan om lo zong man mah. Pi 9 bek maw, pi 10 maw, ciangtan om lo, a uttat man mah a hiang. Ciangtan om lo bek hi loin tehna zong a om ngiat loin a Pasian in a vangliatna pen ama kammal a gen, ama sawlpa a sawlnu tungah ciangtan om lo, tehna om loin a pia hi. Tua pen tuni takin na deih le nang a dingin kingah thei hi. Nang a dingin kingah thei hi. A Kha Siangtho nang a dingin a paisa in om in na pom phei ding hi lel hi. German theologian a minthang mahmah khat, Schleiermacher a kici German te, Kha Siangtho vangliatna pen tel taktak hi leng leitung bup uk zawh nading khopin vanglian hi ve aw. Kha Siangtho vangliatna tel taktak hi lehang na leitung bup nangawn pen uk zawh nading vangliatna hi ci mawk hi. Schleiermacher, Pasian Kha Siangtho vangliatna cih pen amah Pasian mahmah hi pah ahih tak ciangah Kha Siangtho i cih pen leitung buppi zong ama bawl hi mawk in, van zong ama bawl hi in, a kikal awngthawl teng zong ama bawl hi in, huihte zong ama bawl hi in, meipite zong ama bawl hi in, singkung lopa teng khempeuh zong ama bawl hi in, tui lakah om a tai thei tawh a tai thei lo tawh singkhuah suangtumte dongin, awkluang ziahziahte dongin, ping kipeite dongin ama khut sungah. Tua pen Kha Siangtho Pasian hi zen hi ei guai. Na sungah om ci lai hi. Efesa lian 1 a neu 19-na ah, note sungah a om Kha Siangtho pen Khazih Jesu sihna pan thokiksak in, lei panin a vanah a Pa ziat lamah a tusak liuliau Kha Siangtho mah ahi hi. Jesu si, sihna panin ah Kha Siangtho in thokiksak. Kha Siangtho in Jesu a sihna pan a thokiksak bek hi lo. A ni a hun a tun tak ciangin Kha Siangtho in tua Jesu pen lei pan domto in ah Pa ziat lamah thuneihna sang pen munah a tu dingah a domto Kha Siangtho hi. Tua Kha Siangtho tektek mah eite sungah, nang sungah Topa'n hong koih hi ci a. Amen. Tua Kha Siangtho khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni guai. Na sungah om Kha Siangtho nak vangliat lua. Nak vangliat lua. Tua ahih manin zana piangthak, zana la piangthak sanggam it tate naute aw. Tuma kum 30, kum 40 lai-a piangthak sanggam itte aw. Tuni takin Topa Kha Siangtho in a lamdang takin na kha hong lawng hen la, na sungah na hong sem hen la, na kha mit hong honsak hen la, amah Kha Siangtho vangliatna tehna om loin hong pia Pa Pasian in nang tungah hong pia ta hen. Jesu min tawh na la in. Amen. Mosi a zang Kha Siangtho Pasian tuni-in nang a dingin om a kilato nai lo hi. Amen. Kha Siangtho kilato zo na zon hang mu kei ni teh. Ko pawl pianthak tung lamin Phaiza panin ah sanggampa Richard Lian Do in ama phuah hiam thei keng sa zel in ah ko bang thak ah mahmah. Kha Siangtho a kilaktoh ni tak ciangin a khuanungah na zon hang mu nawn lo ding. A kilaktoh ma, rapture a pian ma tu laitakin Kha Siangtho a full in. Halleluiah. Siamah nun koi lai-ah le khat a hong gen. America ah nungak khat le tangval kingai. Mangpau pen zang thei tuak, siam lo lo tuak. Mangpau lo ngal ah a kihopih theih nang uh pau dang om lo. A lawmnu'n, ahi lo, a lawmpa'n ngai lo mahmah i tak. "Darling, I love you full time," ci-in text message kha. A lawmnu'n ngai zaw kan lai tai ciangin, "Honey, I love you over time." Ei gamdang tung pawl in ah overtime OT minthang lua ahih tak ciangin love language bangah popular sak zezen hi ve maw. Jesu in ah a full time in eite a vangliatna Kha Siangtho hong guan nuam a. Amen. Overtime nangawn in a vangliatna tawh hong tuam nuam lai ei guai. Nungak le tangvalte zong a full time in kingai, overtime OT nangawn in kingai ung ci tak hial sa. Tua mah pekpek in Pasian in, halleluiah. Johan a lian 3 a neu 34na ah a thugen Pa tungah a kha vangliatna tehna om loin a pia hi. Mosi zong tehna om lo khopin Pasian vangliatna mu hi. Maitang kituah in ah Mosi zong Pasian in kam kumpih hi. Kam kumpih ngeungeu len in ah, "Pai ni," a cih leh pai in, "Pai kei ni," a cih leh pai lo. Mosi in, "Kei tawh nong tonkhop kei ding leh pai lo zaw ding ing Topa aw." Mosi thu pen Pasian in mang mawk hi. Tuni-in nang zong Pasian deihtakin ngawngkawi in, nang lunggulhna ama minthanna ding ahih nak leh hong mang ding. Mosi a zang Pasian tuni-in eite tawh hong omkhawm Pasian hi a. Mosi a zang a San Tuipi a tumtan Pasian tuni-in eite tawh hong omkhawm Pasian hi. Joshua tawh kalsuan khawmin Jordan gun khang venven tumtan in sak le khangah, ngeli ahi a guai a sut aw, a phuak thei vat keng ei. Jordan mithi duthau sikhu tagudo phumio. Jordan gunpi tum nih suahin a sak le a khang panin tua Jordan gunpi laizangah a pai phei Pasian pen sak lama tui tengin khukdinin bia in, khang lama tui tengin tua Pasian pen khukdinin bia hi. A mit vua muh theih loh Israel-te tawh a ton phei a, Pasian a pai tak ciangin Jordan gunpi pen Pasian tunna tantan kitumtan liuliu in ah, en kitumtan ci-in tua Kawl lai na gen tak ciangin Jordan mithi, Jordan gun tui in sak le khang a kikhenin na pia uh hi. Jordan gun tui tum nih kisuahin tum khat in sak lam panin khukdinin na pia a, khang lam panin tum khat in Pasian na pia. Tua Jordan gun tui a pai phei hiathiat, paltana pai phei hiathiat a khen tak ciangin a biak ding pa uh gun gal kah ta ahih manin bia nawn loin tuite a luan ngei-in luang hithit lel. Tua zah donga tuipi Ei nangawnin a biakah a khukdin Pasian tuni-ah eite tawh hong omkhawm Pasian hi. Amen. A vangliatna, a kha vangliatna tehna om loin a pia hi. Tua hi ei guai, kei ka lunggulh. Lunggulh i hih manin Topa in hong pia ding. Nang zong na lunggulh leh Topa in hong pia ding. Bang hang? Kha lamah gilkial a kisate in thupha a ngah ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute kivak ding hi. Kha lam i gilkial zahzah Topa in a dim ah hong dim mawk hi ei guai. A dim sitset a let ah hong dim nuam lai hi ei. Hong din nuam lai hi ei i Topa in. Gilkial a kisa lo teng ngai ve, balte tung tuisun banga kigengen ta leh a tawlhkhia ah a sungah a lut thei lo. Kha lamah na lunggulhna kah leh khial ta leng, mawh ta leng Topa in hong maisak. A cing kim lah kuamah kiom kei. A khial ngei lo lah kuamah kiom kei. Khelhna a phawk a, Topa hong maisak aw a ci teng maisak hi pah lel. Tua hi ve, South Africa theologian khat in ah Pasian hi cih zong thei kha ngei. Democracy vai kei lua. A tamzaw thu lah mang tuan kei. Ama hoihsak bangin sem. Jesu hi cih zong thei kha ngei. A mai et peuhpeuh aman thupha pia pawpawp ei. Ken tha ngah lua hi lel ka hi ve. A hoih teng thupha pia hi lo, a mai et teng thupha pia. Amen. Jesu in maw a hoih teng thupha hong pia ding ci leh kei bang eite pawl bang thupha gal muh kek khol lo ding hi a ngei. A hiang a mai et peuhpeuh pen aman thupha pia pawpawp cihna. Halleluiah. Tua Jesu ka it hi. Tua khuampi ka it hi. Halleluiah. Jesu singlamteh, Jesu kibanna khuampi ka it hi. Jesu a mai et peuhpeuh pen aman amen, amen cin, na nungsang ah bangci na cih om nawn lo. Pasal tawh a mawh kim lai nangawn a bantang ka uh bangci a mawh lo pen in thu khen vo. Mawh lo ta om lo. Gel, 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 a tawpna. Ken zong thu kong khen kei. Mawh nawn ken hi le lai veng. A background ah mawh lua kisa pasal tawh a mawh laitak a, a bantang kaihkhiat nangawn uh a kisikna ka leh thu khen lo. Mawh nawn ken, thupha tawh pai in hi le a le a le le guai. Pasian Jesu pen maw a mai et peuhpeuh thupha pia pawpawp a cih ken tha ngah lo lele. Jesu mai et leng aman thupha hong pia pawpawp lel ding ahih tak ciangah kei bel halleluiah, hih bang Jesu ka neih ka lungdam lua hi a ci ka hi ve. Tun zong i mawh i khelh a le Topa hong maisak o ci leng aman hong maisak. Khial nawn ken aw bawi hi le lai. Tua khit tak ciangah khelh nawn loh nading thu hong piak a, i khelh nasate hong maisak banah ka kha vangliatna tehna om loin kong pia. Na lunggulhna ka leh Mosi a zang kei mah hing, Joshua a zang kei mah hing, Samuel a zang kei mah hing, Paul a zang kei mah hing, Paul bangin ah nang zong ciangtan om lo, tehna om loin kong zang. 21st century a dingin Paul dingin, 21st century Moses dingin Topan tampi tak hong zang nuam hi. Amen. Kua teng i lungtang available hi hiam? Kua teng i lungtang kipia ding hi hiam? Benny Hinn a zang Topa in nang hong zang thei. Billy Graham a zang Topa in ciangtan om lo, tehna om loin nang zong hong zang thei hi. Lungkia dek suai lo ding. Amen. A diakdiak khangnote hong kipan un. Khanghamte hong lau kei un. Late 92na sungah tang 12, a neu 12, 13. Topa sungah kisuante a kum tam khit nangawnin a gahgah lai uh hi. Halleluiah. Kum le khate ama ngei bangin na paipai dinga, nang Topa sungah na kisuan nak leh na teek kut, na guai kut dongin na gahgah lai ding hi, Topa kammal in ci. Khanghamte zong tha la-in ki-ap ding, khangmoite zong tha la-in ki-ap ding hi hang. Kha Siangtho tehna om loin Topa in hong pia nuam hi. I kivaikhak nop in Topa kammal in Kha Siangtho vangliatna tehna om lo khatah hong pia nuam Jesu i neih nuam lua hang. Tua bang vanglian Pasian i neih nuam lua hang. Lau kei un, lunglau kei un. Jesu in a vangliatna tawh nang hong ompih a, kei hong ompih ding hi. Hihte in dawi le kau khaninte tungah gualzawh nading ahih banah leitung bup lok a, leitung bup lungdamna thu tangko nadingin kha vangliatna tehna om loin Topa in hong pia. Zomite maw guai, 21st century ah Topa in ki-ap ta peuh un. Ki-ap ta peuh un. Pilna neite zong ki-ap un, pilna nei lote zong ki-ap un. Siamna neite zong ki-ap un, siamna nei lote zong ki-ap un. Topa in lungtang hi phot zen ei, tu laitakin aw a et. Na lungtang siangtho, na lungtang kiniamkhiat, na lungtang na ki-ap a, na lungtang pen tua kha vangliatna, lunggulh lua, dangtak lua, tua dinga gilkial lua nei le Topa in ka vangliatna tehna om loin kong pia ding hi. Amen. A haite, a zat vanglakte pilsak lel hi ei guai. A siam lote zong a zat vanglakte siamsak lel mawk hi. A siam lua a, a dawidawite na dawisuak thei uh hi. Siam le siam lo khawksa lo a, aw siam le siam lo awlmawh kha lo a, Topa hong zang o ci-in lungtang kitam kham a a ki-apte Topa in amen. Ka thahatna tawh nang kong tuam ding hi. Ka thangah mahmahna ka gen theih zel. Khang tangthu nihna, a lian 16, a neu 9. Pasian in amah bangzah hat a vanglian cih a lahnop manin lungtang khempeuh a pi a kua om hiam ci-in leitung mun khempeuh a mit tawh a vaksak kawikawi hi. Pasian in ama vangliatna le a thahatna kilangsak nuam lua ahih manin a kilatsak theih nading a lungsim khempeuh a pi a kua a hiam ci-in leitung mun khempeuh a mitkha tawh a zong kawikawi hi. Hiau ming Topa ka lungsim khempeuh hong pia ing ei na cihna ka leh, ka zonzon mu ing ei. A lungsim khempeuh hong pia kua hiam ci-a ka zonzon hih laitakah mu ing ei. Melbung ZMC biakinn sungah mu ing ei a ci ahi zongin, ahih kei leh konglak lupna khanah mu ing ei a ci ahi zongin, na lungtang khempeuh a pia numei pasal khat peuhpeuh a om zahzah tungah amah bangzah hat a vanglian cih kilangsak nuam lua hi. Tua dingin a mit tawh aman leitung mun tuamtuam, leitung khempeuh a zong kawikawi hi. Hiau ming Topa. Isaiah in zong hiau ming Topa ci kei leh zang thei lo ding hi. Jeremiah in zong a thumthum kawmin nang deih bang hi ta hen a cih ciangin Topa in zang hi. Paul zong a cilin lungtang khauh gelgal ta leh Kha Siangtho in a mat ciangin nang deih bang hi hen ci-in ni thum sung pau thei lo, khuamu thei loin Topa kiangah a ki-ap teh a lamdangpi in Topa in zang. Nang zong Topa in na lungtang, na lungtang hi lel ve aw guai. Na lungtang hi lel ve aw. I lungtang hi lel ve aw, i Topa in hong et maw. Na lungtang Topa dingin na piakna ka leh a kha vangliatna tehna om loin nang tungah hong pia nuam hi.